Хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстон эфиры. Студийы Пелиты Сабина. Ӕмӕ Гогаты Марат. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав радон хатт фембӕлд Дыгуры районы цӕрджытимӕ. Ӕмбырд уыд Дигорайы бынӕттон культурӕйы хӕдзары. Ӕрбамбырд дзы сты Мостыздӕх, Николаевск ӕмӕ Дигорайы цӕрджытӕ. Архайдтой дзы республикӕйы министрадты минӕвӕрттӕ дӕр. Районы цӕрджытӕ мӕты фтауынц алыхуызон фарстатӕ риссагдӕрты хсӕн, фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕр, кусӕн бынӕттӕ ӕмӕ районы рынчындон. Бӕлвырддӕр уын фембӕлды тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ сӕ фӕстытимӕ ӕрбамбырд сты Мостыздӕх, Николаевскӕй ӕмӕ Дигорайы цӕрджытӕ. Фембӕлды архайдтой Цӕгат Ирыстоны министрадты минӕвӕрттӕ ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ. Ахсджиагдӕр фарстаты хсӕн Дигорайы районы рынчындон. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчындоны хи дзӕбӕх кӕнынмӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъӕуы. Стӕй тӕрсынц, кӕй йӕ сӕхгӕндзысты, уымӕй дӕр. Годжысаты Тамерлан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй рынчындон дыууӕ хатты бабӕрӕг кодта уавӕр сбӕлвырд кӕнынмӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй медицинон уагдонӕн сӕхгӕнынӕй тас нӕу. Уыимӕ ма Дигорайы дондзӕуӕн хӕтӕлты уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Донӕй никӕд ӕфсӕды Дигора. Ныр Иосиф ӕмӕ дыууиссӕдз азы дӕргъы Ауӕдӕй ардӕм трубатӕ бамбыдысты, ӕмӕ кӕд иу ран стоны, иннӕ ран стоны. Мӕ сӕ куыд ӕмпъузгӕ цӕуынц, афтӕ ӕмбыд трубайы куы схӕцы йӕ къухӕй, уӕд ын ӕрызгъӕлы зӕхмӕ рхауы. Куы йӕ баиу кӕнынц, уӕд нӕм зулчъытӕ ракӕлы, ӕзгӕдон нӕм ракӕлы, мӕ нуазӕн ӕвзӕр дон. Тамайты Майрӕн куыд загъта, афтӕмӕй ӕнӕхъӕн районы ӕппӕты ӕвзӕрдӕр уавӕры сты Дигорайы хӕтӕлтӕ. Уый фӕдыл ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кодтой. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сын хъуамӕ паддзахадон экспертизӕ скӕной. Стӕй уӕд ӕппӕт дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ дӕр ивд ӕрцӕудзысты. Дигорайы Тауаситы уынгыл цы зӕронд ӕмдзӕрӕнтӕ ис, уыдон бынтон заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты, цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Бирӕ азты дӕргъы адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц федералон программӕмӕ гӕсгӕ сын ног цӕрӕнбынӕттӕ кӕй ратдзысты, уымӕ. Битарты Вячеславмӕ сӕ курдиат бахастой, цӕмӕй сын райдайой хӕдзӕрттӕ аразын. Битарты Вячеслав цӕрджытӕн ныфс бавӕрдта, фарстамӕ лӕмбынӕг каст кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Николаевскӕйы скъола та бындуронӕй цалцӕггӕнинаг у. Из 180 школ более 70% находятся в таком состоянии, как вы сказали, по всей республике. Когда десятилетиями ни рубля не вкладывалось в школу, в ремонт, не говоря уже о капитальном ремонте. Поэтому я не на вчерашней встрече, а на предыдущей встрече, это было 2 месяца назад, с председателем правительства Российской Федерации, обратился к нему, чтобы нам оказал отдельное содействие. Ведь и программы никакой нет федеральной, по которой мы могли иметь средства для того, чтобы ремонтировать наши школы. Поэтому обратился к председателю правительства с просьбой помочь нам в течение 2 лет отремонтировать наши школы. Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ 2009 азы скъолайы спортзал дӕр федералон программӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕной. Уымӕй уӕлдай ма Николаевскӕйы 3 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕтты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ та ахсджиаг у уӕлӕмхасӕн бӕстыхай саразын сабитӕн. Бӕрнон министрады минӕвӕрттӕ ныфс бавӕрдтой, 2021 азы бӕстыхай кӕй фӕзындзӕн, уымӕй. Мостыздӕхы 20 азӕй фылдӕр культурӕйы хӕдзар нӕй. Хъӕуы бирӕ азты дӕргъы лӕууынц раздӕры культурӕйы хӕдзары хӕлдтытӕ. Къубалты Эльбрус куыд загъта, афтӕмӕй 2021 азмӕ проектон сметон гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Мӕскуымӕ сӕ арвыстой. Дигорайы цӕрджыты ма тыхсын кӕны, уынгты дзӕгъӕл куыйтӕ кӕй сбирӕ сты, уый. Арӕх адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн дӕр зиан ӕрхӕссынц. Не только в этом населенном пункте, но практически и в городе Владикавказ есть проблема. Поэтому мы сейчас ведем проектирование приюта типового. Проект будет изготовлен типовой проект, и мы обязательно реализуем его на территории одного из районов, как межрайонную, куда будут свозиться, вылавливаться и свозиться все бродячие животные или собаки, кошки и так далее. Поэтому я думаю, что еще в году мы должны справиться и решить этот вопрос, Майра Михайлович. И на контроль возьмите, пожалуйста. Районы фӕсивӕдӕн кусӕн бынӕттӕ нӕй. Бӕрнон комитеты сӕрдар куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй 7 ноябры Дигорайы районы уыдзӕн куысты армукъа. Гӕнӕн куыд ис, афтӕ фӕсивӕдӕн баххуыс кӕндзысты кусӕн бынӕттӕ ссарынӕн. Дигорайы цӕрджыты ма тыхсын кӕны фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕр. Бирӕ уынгты къахвӕндӕгтӕ дӕр нӕй. Даже центральные наши места в городе и то остаются желать лучшего. Я сама живу, значит, рядом со Сбербанком. Там невозможно не пройти, даже особенно в плохую погоду. Там буквально Во время дождя или когда уже бывает зима, в зимнее время года, создается очень аварийная обстановка. Битарты Вячеслав бӕрнон кусджытӕн бабар кодта ацы фарстамӕ дӕр ӕргом аздахын. Уыцы куыстытӕн районы фаг сӕрмагонд техникӕ нӕй, цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Бахъуаджы рӕстӕг иу тракторӕй фылдӕр районы бӕрны нӕй. Тамайты Майрӕн куыд загъта, афтӕмӕй тагъд рӕстӕджы сбӕлвырд кӕндзысты, цӕмӕй ис баххуыс кӕнӕн ӕмӕ фӕкӕсӕн ацы хъуыддаджы, уый. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны Битарты Вячеслав фембӕлдӕн скодта хатдзӕг. Конечно же, за один день мы эти проблемы не решим, но они должны быть известны всем членам правительства, прежде всего мне, как руководителю сегодня республики, для того, чтобы свою работу, как я уже сказал, выстраивать согласно этих проблем. И мы их будем решать, потому что возможность есть. Те проблемы, которые мы сможем решить нашим республиканским бюджетом, будем решать в ближайшее время, а те проблемы, которые надо решать на федеральном уровне, и благодаря возможностям только федеральных средств мы будем рассматривать в федеральных целевых программах. Фембӕлды фӕстӕ ма адӕм нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ хи фарстаты фӕдыл ныхас кодтой. Районы цӕрджытӕ бузныг уыдысты, сӕ риссагдӕр фарстатӕм хъус кӕй ӕрдардтой, уымӕй. Хъуастауты Алинӕ, Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ. Раздӕр уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны хъӕуты автоскъолайы байгом кодтой нырыккон ахуырадон центртӕ «Точки роста», зӕгъгӕ. Сифтонг сӕ кодтой бӕрзонд технологон авналӕнтӕй: компьютертӕ, 3D-принтертӕ, квадрокоптертӕ, робототехникӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Скъоладзаутӕн ма фӕзынд шахматтӕй хъазыны фадат ӕмӕ царды ӕдасдзинады бындурон зонындзинӕдтӕ ахуыр кӕнын. Ахӕм хъуыддаг къухы бафтыд федералон проект «Современная школа» фӕлгӕты. Уый тыххӕй федералон бюджетӕй рахай кодтой 26 милуан сомы. Абон нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аида абалц кодта уыцы автоскъолатӕй иумӕ, Хъӕдгӕрон ахуыргӕнӕндонмӕ. Цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ ма бакӕсӕм. Хъӕдгӕроны скъолайы кусджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы бонмӕ. Ныр скъоладзаутӕн ис алы уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй ног ахуырадон программӕйы домӕнтӕн дзуапп дӕттой ӕмӕ ма сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонд кӕна. Абон федералон программӕйы фӕрцы Хъӕдгӕроны байгом кодтой дыууӕ къласы. Уыдон ифтонггонд сты, ног технологон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм техникӕйӕ. Это единственное в этом году село и населенный пункт, где открывается точка роста. По республике открывается около 20 точек роста. Благодаря нацпроекту образования вы получаете уникальное оборудование, благодаря которому вы сможете преодолеть и познать новые вершины, скажем так. Программӕ «Точка роста» кусы националон проекты фӕлгӕты. Ныры онг ацы проект апарахат ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл. Ӕрыдоны районы уал нырма равзӕрстой Хъӕдгӕроны скъола. Андрей Швецов куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы проекты фӕрцы сабитӕн сӕ бон уыдзӕн, алывӕрсыг ахуырадон къабӕзтӕ кӕм ис, ахӕм программӕмӕ гӕсгӕ архайын. Учителя прошли курсы повышения. Ахуыргӕнджытӕ ныртӕккӕ дӕр ма уӕлдӕр кӕнынц сӕ дӕсныйад. Ӕнӕмӕнгӕй уый пайда у. Мӕн та уырны, ног домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, уыцы техникӕ сывӕллӕттӕн сӕ ахуыры кӕй бахъӕудзӕн, уый. Хъӕдгӕроны скъолайы цы дыууӕ къласы байгом, уым ныртӕккӕ ис ног компьютертӕ, принтертӕ, фотоаппараттӕ, тагъд ӕххуысы ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр хъӕугӕ дзаумӕттӕ. Уыдон иууылдӕр ӕххуыс уыдзысты сывӕллӕттӕн урокты рӕстӕг практикон хӕстыл бакусын. Ацы кълас кӕны дыууӕ дихы. Мӕнӕ ацы рдыгӕй сывӕллӕттӕ базондзысты технологон проекттӕй архайын, мӕнӕ ацы фарс та сывӕллӕттӕ базондзысты шахматтӕй хъазын. Проекты аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕмӕнгӕй ацы ног зонындзинӕдтӕ сывӕллӕттӕн стыр ахъаз уыдзысты. Скъолайы разамындӕн уӕлдай ӕхсызгон у, ахӕм аппаратурӕ сын кӕй рахай кодтой, уый. Директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы кълӕстӕ арӕзт ӕрцыдысты нӕ республикӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Цоколаты Заремӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы ахсджиаг хъуыддаджы сӕйрагдӕр у ахуыргӕнджыты ног программӕмӕ гӕсгӕ бацӕттӕ кӕнын. Уыдон сӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кодтой робототехникӕйӕ ӕмӕ шахматтӕй. Ма республикӕйы мидӕг ацы проекты проектыл кусдзысты 20 скъолайы. Алы районы дӕр кӕнӕ иу, кӕнӕ дыууӕ скъолайы. Район дынджырдӕр кӕм у, уым дыгай скъолатӕн радтой ацы проект, ӕмӕ йыл кусынц. Ермах та Ӕрыдон районы та радтой махӕн ацы проект, бабар нын кодтой, цӕмӕй йӕ мах дӕр нӕхӕдӕг бӕлвырд бамбарӕм. Ӕмӕ нӕ районы скъолатӕ цӕудзысты ардӕм, цӕмӕй уыдон дӕр сахуыр кӕной. Абон ацы мадзалмӕ ӕрбацыдысты Ӕрыдоны районы министрады минӕвӕрттӕ дӕр. Уӕдӕ хъӕуы разамынд дӕр иуварс нӕ баззад. Се ппӕты дӕр уырны, сывӕллӕтты райрӕзтӕн пайда кӕй уыдзӕн ацы проект, уый. Къутӕрты Айдӕ Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг чиныгдоны цыппӕрӕм филиал та абон суазӕг кодта горӕты дыууын фыццӕгӕм скъолайы фыццагкъласонты. Кусджытӕ сын бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ, радзырдтой сын нырыккон аргъау. Ӕппӕрццаг хъайтары хуызы дзы ӕвдыст ӕрцыд интернет. Ахӕм фембӕлдтытӕ чысыл кӕсджытимӕ аразынц ӕппынӕдзух. Ахуыр сӕ кӕнынц, раст куыд хъӕуы пайда кӕнын фондтӕй. Уыимӕ ма сын равдисынц библиотекӕйы фондтӕ сӕхӕдӕг дӕр. Акцийы сӕйраг нысан у сывӕллонӕн равдисын чиныг планшетӕй цымыдисагдӕр кӕй у, уый. Сывӕллӕттӕм ма бацӕттӕ кодтой конкурс дӕр. Хӕслӕвӕрдтӕм гӕсгӕ сӕ хъуыд базонын аргъӕутты хъайтарты. Алы аз мах библиотекӕ уыцы акци кӕны, уый тыххӕй, цӕмӕй сывӕллӕттӕ цӕуын райдайой библиотекӕмӕ, цӕмӕй кӕсын райдайой, цӕмӕй цыдӕриддӕр сӕ зӕрдӕйы агуры мах библиотекӕйы, уый ссарой, цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа, куы ахуыр кӕной, уӕд. Ныры рӕстӕджы сывӕллӕттӕ бирӕ бадынц телефонты, планшетты ӕмӕ сӕ цӕмӕй мах гыццыл иннӕрдӕм фӕзилӕм, ууыл архайӕм. Нӕ бӕстӕйы президенты цур сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕнӕг Анна Кузнецова фехъусын кодта рагагъоммӕйы рейтингы хатдзӕгтӕ. Цавӕр фарстайыл бакуыстой, уый дӕр цымыдисаг у. Бӕрӕг кодтой, сывӕллонӕн ӕдасдӕр регионтӕ цавӕртӕ сты, уыдон. Афтӕ номхыгъд адих кодтой ӕртӕ хайыл. Сырх фӕзмӕ бахастой ӕппӕты тӕссаг регионтӕ Алтайы республикӕ, Орловы, Мӕскуыйаг, Новосибирскы ӕмӕ Курганы облӕсттӕ. Бурхуызы къордмӕ бахастой ӕмбӕлгӕ уавӕрмӕ хӕстӕг лӕуд регионтӕ Саратовы, Архангельскы, Свердловскы, Иркутскы ӕмӕ Оренбургы облӕсттӕ. Цъӕххуызы къордмӕ та бахастой, сывӕллӕтты ӕдасдзинадӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ кӕм ис, уыдон. Се хсӕн нӕ республикӕ Цӕгат Ирыстон, Белгороды ӕмӕ Пензӕйаг облӕсттӕм, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Ханты-Мансиаг автономон зылд. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты дыууын фыццӕгӕм азы кӕронмӕ фӕзындзӕн ӕртӕ ног кафедрӕйы. Уый тыххӕй фехъусын кодта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Юрий Дмитрак. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм фаг нӕй зӕххы бын фидӕрттӕ аразын, шахтӕтӕ, рӕмудзӕн хъуыддӕгты специалисттӕ ӕмӕ маркшейдерон куыстытӕ кӕй хонынц, уыдон чи зоны, ахӕм кафедрӕтӕ. Хъуыддаг фӕрӕстмӕ уыдзӕн нӕ бӕстӕйы ацы хайӕдты хуыздӕр специалисттӕ ӕмгуыстады фӕрцы. Бафиппайдзыстӕм ма уый, ӕмӕ Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт нымад у нӕ бӕстӕйы техникон ахуыргӕнӕндӕттӕн сӕ хуыздӕртӕй иуыл. Ахуыр дзы кӕны 5000 студентӕй фылдӕр, ис дзы 12 факультеты. Ныр ын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Дороги без наркотиков, зӕгъгӕ, акци сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ фӕсивӕды социализацийы центры бархионтимӕ. Мадзалы сӕйраг нысан уыд фӕсивӕды зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын, фӕндаггон фӕткъы домӕнтӕ раст куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый. Арӕх ӕрыгон адӕм шофыры бынаты уӕвгӕйӕ не ххӕст кӕнынц фӕндаггон фӕткъы домӕнтӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ закъоны сӕрты ахизӕн ӕнцон хъуыддаг у, ӕфхӕрд нӕ баййафдзысты, фӕлӕ ахӕм хуызы рӕдийынц. Арӕх сӕ ӕнӕрхъуыды митӕ расайынц фыдбылызмӕ. Акцийы фӕлгӕты бархионтӕ сидтысты шофыртӕм, цӕмӕй фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ ӕххӕст кӕной, уой къӕрцхъусдӕр. Фӕндагыл цӕугӕйӕ карджын адӕмы ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕрддзинадмӕ се ргом здахой. Инспектортӕ ӕрыгон адӕмӕн ӕмбарын кодтой, шофыр уӕвгӕйӕ карз нозт нуазӕн кӕй нӕй, уый арӕх расайы ӕвзӕр фӕстиуджытӕм. Ацы бонты социалон хызӕгты апарахат ахӕм видеоӕрмӕг. Комсомольская ӕмӕ Шмулевичы уынгты астӕу футболуарзджытӕ кӕрӕдзи куыд нӕмынц. Ныр уый тыххӕй полицийы кусджытӕ сарӕзтой басгӕрст. Хъӕлӕба ӕрцыд ӕртыццӕджы. Бынаты цы адӕм уыдысты ӕмӕ хи цӕстытӕй хылы бацайдагъ чи федта, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕрӕдзи ныхмӕ фесты футболон клубтӕ Анжи ӕмӕ ЦСКА-йы уарзджытӕ. Цымыдисаг у се хсӕн ӕнӕдихгондӕй цы баззади. Ныр нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков ацы хъуыддагмӕ раздӕхта сӕрмагонд Малгобекы кадджын уавӕры баныгӕдтой 337-ӕм ӕхсӕн дивизийы 19 хӕстонты стӕгдартӕ. Тох кодтой Мӕздӕг-Малгобекаг стратегион хъахъхъӕнынадон операцийы рӕстӕг. Кадджын мадзалы архайдтой Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕфсады хайӕдты службӕгӕнджытӕ, уыимӕ ма Хуссар Ирыстоны Цӕцӕн ӕмӕ Мӕхъӕлы агурджытӕ. Стӕгдартӕ агуырдтой 16-ӕмӕй 25 сентябры онг. Уыцы рӕстӕг ацыд фӕсрегионалон экспедици «Вахта памяти. Терский рубеж 2019-ӕм», зӕгъгӕ. Ивгъуыд аз ацы экспедицийы фӕлгӕттӕ ссардтой 14 адӕймаджы стӕгдарты. Хъармдӕттӕн организацитӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты хъармгӕнӕн системӕтӕ дзаг кӕнын райдыдтой донӕй, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной хӕтӕлты хъӕндзинӕдтӕ. Ацы хъуыддаг хъӕуы, цӕмӕй хъармгӕнӕн рӕстӕг фӕткмӕ гӕсгӕ райдайа. Профилон куыстуӕтты специалисттӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕдзинад бӕрӕг кӕнынц. 15 сентябрӕй фӕстӕмӕ басгӕрстой 100 хӕдзарӕй фылдӕр. Специалисттӕ фылдӕр ӕргом здахынц республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ ахуырады къабӕзты объекттӕм. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты разамонӕг Хуасдзауты Маирбег куыстуат Владикавказские тепловые сети-йӕн бабар кодта, цӕмӕй уӕлдай ӕргом аздахой арӕндонтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм. Фӕззыгон-зымӕгон сезонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ацыдысты 307 хъармгӕнӕны. Ныртӕккӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фесты нысангонд пъланмӕ гӕсгӕ. Республикӕ уазӕлтты рӕстӕгмӕ цӕттӕ у. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран. Нырыккон журналистикӕйы форум Ӕппӕт Уӕрӕсе 2019-ӕм кӕронбӕттӕн скодта. Цалдӕр боны дӕргъы дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕн арӕзтой алыхуызон фембӕлдтытӕ, сӕрмагонд лекцитӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Цымыдисагӕй дзы бирӕ уыд. Рӕсугъд Сабинӕ. Хорзӕй дзы цы уыди, уый базыдтон мӕхӕдӕг дӕр. Ацы аз радон хатт форумы бацархайдта Цӕгат Ирыстоны делегаци. Уыди ӕппӕты стырдӕр. Сочимӕ абалц кодтам 20 адӕймагӕй, се хсӕн не мкусджытӕ дӕр. Фембӕлдыстӕм дӕсны журналистимӕ. Семӕ ныхас кодтам ахсджиаг темӕтыл, бирӕ ног цыдӕртӕ базыдтам. Бацархайдтам конкурсты ӕмӕ сӕ фылдӕрты лӕвӕрттӕ нӕхи фесты. Уӕдӕ ма форумы уазджытӕн ирон чъиритӕ дӕр бахӕрын кодтам. Иу дзырдӕй, бирӕ хъӕугӕ ӕмӕ пайдайаг мадзӕлттӕ. Бӕлвырддӕр уыдӕттыл бацӕттӕ кодтам ӕрмӕг ӕмӕ йӕ хӕссӕм уӕ размӕ. Хонгӕ кафтӕй Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ хонынц адӕмы сӕ размӕ. Ӕртӕ чъирийӕ кувгӕйӕ сӕм сиды кувӕг лӕг дӕр. Ахӕм сӕрмагонд равдыст бацӕттӕ кодта нӕ республикӕйы делегаци нырыккон журналистикӕйы форум Ӕппӕт Уӕрӕсе 2019-ы. Уазджытӕй залы къахбавӕрӕн дӕр нӕй. Фӕндыры зӕлтӕ хъусгӕйӕ иууылдӕр сӕ фӕндаг ардӕм кӕнынц. Алкӕй дӕр сӕ цымыдис кӕны Цӕгат Ирыстоны дзыллон информацион фӕрӕзтӕ цы бацӕттӕ кодтой, уый. Цы равдисӕм, уый та ис. Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы сӕрдар Владимир Соловьев куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны делегаци та радон хатт бирӕ архайджыты фӕстейы фӕуагъта. Уже не первый год презентация Республики Северная Осетия-Алания, презентация СМИ и туристических потенциалов республики одна из самых лучших из всех, которые на нашем вот выставочном пространстве происходят. Поэтому я вам очень благодарен за такую хорошую работу, за то, что вы привезли так много интересных людей, такие интересные кадры. Ӕхсай газеты, 15 радиостанцӕйы ӕмӕ 11 телеканалы. Сӕвналӕнты тыххӕй форумы архайджытӕн хъусын кӕнынц. Программӕмӕ гӕсгӕ уый у сӕйраг домӕнтӕй иу. Нӕ телекомпанийӕн ацы азмӕ бирӕ бантыст. Хи ист программӕтӕ фылдӕр кӕй кӕнынц, уый сӕйрагдӕр хъуыддӕгтӕй иу у. Паддзахадон телерадиокомпани «Алани» рахызт нымӕцон телеуынынадмӕ. Информацион портал 15-ӕм регионмӕ ногдзинад хабӕрттӕ райдыдтой кӕсын. Чи хуыздӕр, уымӕн аргъ кӕнынц форумы амидингӕнджытӕ. Северная Осетия всегда врывается так вот стремительно, таким метеором, метеоритом на наш форум. Фестиваль всегда собирает полный зал, ярко. И мне очень понравилось, что у вас презентация была очень по-деловому выстроена. То есть помимо того самого знаменитого осетинского пирога, которым мы всех угостили, вы очень четко выстроили эту работу, рассказали о том, как работают пресс-службы, как они взаимодействуют с медиа, как журналисты переходят в пресс-службу, то есть работающие раньше в медиа, как это взаимодействие устроено. И очень много дали, мне кажется, практических кейсов в рамках вашей даже простой, вот такой, казалось бы, презентации региона. Я думаю, что другим регионам есть чему поучиться у Северной Осетии. Ахӕм лӕггадыл форумы архайджытӕ ныридӕгӕн фӕцахуыр сты. Дыккаг аз Цӕгат Ирыстон ацы форумы саразы ӕцӕг бӕрӕгбон. Уымӕй стыр ӕххуыс бакӕны Сочийы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнад. Йӕ разамонӕджы хӕдивӕг Хъараты Ибрагим куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕмфӕнды дӕр хъуамӕ ирон адӕм ӕвдисой се гъдау. Ӕмӕ кӕд ирӕттӕ а дунейыл алы къуымтӕм атындзыдтой, уӕддӕр сӕ сӕ фыдыуӕзӕг фӕстӕмӕ лвасы. Уый ма ферох кӕныны тыххӕй ахадгӕ ӕвӕрӕн хӕссынц журналисттӕ. Адӕммӕ куы хӕссайтӕ уӕ финстӕй, уӕ бакастӕй, уӕ загъдӕй, уӕд е пайдайӕй утхӕн ӕма сувӕллон еугӕй зӕриуӕнгӕ адӕймаг ку фӕццӕруй, гъуамӕ ӕна, цӕмӕй хъалӕй мах адӕймаг, мах адӕм цӕмӕй хъал ӕнцӕ, уой гъӕуама зононцӕ. Ма фулдӕр ку уонцӕ, е лӕгъуздӕр нӕ уодзӕнӕй, утхӕн ӕма алкедӕр ӕхе гъуддаг хуӕздӕр зонуй. Нур ба ма уӕхӕн рӕстӕги ма ма фулдӕр направленийтӕ райгон ма се алли направлений гъуддаг дӕр агъаз ку уа. Тем более ба мӕнӕ журналиститӕ вот мӕнмӕ гӕсгӕ хабар раст уодзӕй. Цымыдисаг равдысты тыххӕй журналистты цӕдисы уӕнгтӕ разыйӕ баззадысты. Саккаг кодтой нын кады гӕххӕтт ӕппӕты хуыздӕр презентацийы тыххӕй. Ӕцӕгӕйдӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ кӕй сси, уымӕн ӕвдисӕн сты журналистты фестивалы уазджытӕ. Цӕгат Ирыстон мӕ уарзон республикӕ у. Тынг ӕй уарзын. Ацы аз мын бантыст уазӕгуаты уӕм ӕрцӕуын. Ныртӕккӕ дӕр уӕм уый тыххӕй ӕрбацыдтӕн. Уӕ презентацийӕн уын аргъ скодтон. Тынг хорз уыд алцыдӕр. Делегацийы уӕнгтӕн алкӕмӕн дӕр уыд йӕхи куыст, йӕхи хӕслӕвӕрд. Ӕмӕ йӕ федтон, куыд ӕй ӕнӕзивӕгӕй кӕнут, уый. Бӕрӕг дары, форумы архайджыты ӕрхъуыдыдзинад уӕ айсын кӕй фӕнды, уый дӕр. Уымӕй иннӕтӕй хицӕн кӕнут. Ваши танцы мне нравятся. Уӕ кӕфтытӕ, уӕ хӕринӕгтӕ, уӕ нуазинӕгтӕ, уӕ ӕрдз тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ. Алцыдӕр иттӕг хорз у. Цы чысыл сывӕллӕттӕ уӕм кафыдысты, куыд зарыдысты, уӕдӕ цы радзырдтат, уый дӕр пайда уыди. Форум ӕппӕт Уӕрӕсейы программӕ рауад уӕлдай цымыдисаг. Алы бон дӕр журналисттимӕ ӕмбӕлдысты зындгонд дӕснытӕ, амыдтой лекцитӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Ныхас кодтой нырыккон журналистикӕйы авналӕнтыл, паддзахадон кусджытимӕ ӕмгуыст кӕныныл ӕмӕ фӕсарӕйнаг дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ ӕмдзу кӕныныл. Ныхасы бацыд Беслӕны хабар дӕр. Ацы аз ногӕй кӕй айхъуысыд ӕгас дунейыл, уый журналистты руаджы. Ахӕм уавӕрты куыд архайын хъӕуы, уымӕ дӕр форумы архайджытӕ се ргом аздӕхтой. Алы бон дӕр документалон ӕмӕ аивадон кинонывты равдыстытӕ. Иудзырдӕй, дӕсныйад бӕрзонддӕр кӕнынӕн алцыдӕр. Фӕлтӕрджын амонджыты хсӕн «Россия сегодня» дунеон информацион агентады разамонӕг Дмитрий Киселев. Фарст ын раттын разынд нӕ минӕвӕрттӕн дӕр. Радзырдта, дӕсныйады ныртӕккӕ цы ивдзинӕдтӕ цӕуы ӕмӕ сӕм цы цӕстӕй кӕсы, уый тыххӕй. Ацы аз форумы ногдзинад бацархайыны фадат радтой пресс-службӕты кусджытӕн дӕр. Уыдонӕн хицӕн программӕ, йӕ фӕлгӕты та конкурс дӕр. Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ам цы ног зонындзинӕдтӕ райстой, уыдонӕй фидӕны пайда кӕндзысты. Ацы форумы ӕз архайын фыццаг хатт, кӕд ӕмӕ телеуынынады фыццаг аз нӕ кусын, уӕддӕр. Ӕмӕ мӕхицӕн ахӕм хатдзӕг скодтон, ахӕм фембӕлдтытӕ, ахӕм форумтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты пайда. Ӕхсызгон у, адӕймаг куы фӕкусы ӕмӕ йын йӕ фӕллойӕн аккаг аргъ куы фӕкӕнынц, уый дӕр. Ӕмӕ та радон хатт мах разындыстӕм ӕнтыстджындӕртӕй. Форумы архайджытӕ сӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Цӕгат Ирыстоны делегаци хорзӕхджынгонд ӕрцыд фараст хатты. Хуыздӕр дизайн номинацийы фыццаг бынат бацахста нӕ телеканалы кусӕг Асир Хамоев. Хуыздӕр программӕ ӕрымысӕг та Джанайты Альбинӕ. Уыимӕ ма хуыздӕрты хсӕн паддзахадон телерадиокомпани «Алани» директор Хъуысаты Тимур ӕмӕ республикӕйы хицауады пресс-службӕйы разамонӕг Сабанты Фатимӕ. Саккаг ын кодтой кады гӕххӕтт ӕмгуыстдзинады медиапроекты тыххӕй. Пресс-секретарь ӕмӕ журналист хъуамӕ мацӕмӕй хицӕн кӕной. Иу куыстыл хӕст сты, иу хӕс сыл ӕвӕрд ис. Адӕмӕн хабар кӕнын алыхуызон цаутӕ. Уыцы информаци хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа раст ӕмӕ пайда. Ууыл дзурӕм ацы форумы дӕр. Дӕсныйӕдтӕ хицӕн нӕ кӕнынц, сӕ иудзинадыл ам архайӕм. Фидӕнмӕ кӕсӕм, цӕмӕй нӕ бӕстӕ ӕмӕ нӕ республикӕ размӕ цӕуа. Цӕгат Ирыстоны делегаци ацы аз уыди ӕппӕты егъаудӕр, 20 архайӕгӕй фылдӕр. Ахӕм фадат разынд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Ӕппӕт Уӕрӕсе ныр дыууын ӕртыккӕгӕм хатт ӕрбангом кодта дӕсны ӕмӕ нырма фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыцы журналистты, ӕцӕгӕйдӕр ӕгас бӕстӕйӕ. Уыдон куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй форумы гӕнӕнтӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц. Уыимӕ та ацы къабазы кусджыты фӕлтӕрддзинад дӕр. Гогаты Марат, Колыты Людмила, ахӕм хабӕрттӕ Сочийӕ. Дзӕуджыхъӕуы бӕлӕстыл ма 100 бафтыд. Уӕлахизы парчы абон ныссагътой тӕгӕрты 100 талайы. Акцийы архайджытӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрады кусджытӕ. Талаты сын самал кодтой экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад. Мадзал у ӕппӕтуӕрӕсеон экологон зиу Лес Победы-йы хай. Акци снысан кодтой Уӕлахизы 75 азы бонмӕ. Ӕгас бӕстӕйы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты амӕттӕгты номыл ныссадздзысты 17 милуан талайы. Мадзал аразынц 5 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ акцийы архайджытӕ нӕ бӕстӕйы ныссагътой 2 милуан бӕласы. Все наши Культурӕйы къабазы куыстуӕттӕ бацархайдтой ацы акцийы. Министрады уӕнгтӕй алчидӕр банымадта йӕ хӕсыл бӕласы тала ныссадзын. Ӕдӕппӕтӕй бацӕттӕ кодтам 100 талайы. Фӕлӕ нӕ рафаг сты. Фӕнд ма кӕнӕм ноджыдӕр иу ахӕм мадзал саразын. Кӕд абон райдзаст ӕмӕ хурбон не скодта, уӕддӕр Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты архитектурӕйы факультеты студенттӕ сӕ къухтӕм райстой белтӕ. Ахӕм хуызы фӕсивӕд бацархайдтой «Зеленая Россия», зӕгъгӕ, экологон зиуы. Студенттӕ паркты ӕмӕ скверты ныссагътой бӕлӕсты талатӕ. Зӕгъӕм, медицинон колледжы раз цы сквер ис, уым фӕзынд 20 алыхуызон бӕласы талайы – тулдз, тӕгӕр, сусхъӕд ӕмӕ карз бӕлӕстӕ. Кӕрзбӕлӕстӕ талатӕ самал кодтой экологийы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад. Ахӕм акцитӕ аразынц республикӕйы алы районы дӕр. Ӕдӕппӕтӕй фӕнд кӕнынц 500 талайы ныссадзын. Акци къухы бафтыд ӕрдзхъахъхъӕныны ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнад, стӕй экологийы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан экологон уавӕр нӕ бӕстӕйы фӕхуыздӕр кӕнын. Мы хотим призвать граждан нашей республики к обратить внимание на те экологические проблемы, которые у нас есть, и также призвать наших граждан к тому, чтобы каждый внес свой небольшой вклад в благоустройство и озеленение города Владикавказ. Там, одно дерево посадить, убрать возле своего хотя бы дома, просто чтобы у нас в республике было чисто, красиво и уютно. Тонировкӕ, зӕгъгӕ, оперативон профилактикон мадзал сарӕзтой Ӕрыдоны районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Йӕ сӕйраг нысан шофыртӕ йӕ хӕдтулгӕты ӕвгтӕ барӕй чи ныттар кӕны, уыдоны раиртасын ӕмӕ сӕ административон ӕгъдауӕй бафхӕрын. Инспектортӕ ӕвгты тардзинад барстой сӕрмагонд гӕрзӕй, уый руаджы бӕрӕг кодтой, техникон домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ. Домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, уыцы хӕдтулгӕты шофырты ивар кодтой 500 сомӕй. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц шофыртӕм, цӕмӕй сӕ хӕдтулгӕтӕ дзуапп дӕттой транспорты техникон ӕдасдзинады регламентӕн. Ахӕм хуызы бахъахъхъӕнӕн ис фӕндаггон змӕлды архайджыты ӕнӕниздзинад. Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой Гусаты Юрийы номыл арӕзт уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерыстӕ. Архайынц дзы спортсментӕ куыд Уӕрӕсе, афтӕ фӕсарӕнтӕй дӕр Азербайджанӕй, Казахстанӕй, Армени, Словаки ӕмӕ Туркӕй. 200 спортсменӕй фылдӕр сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты турниры рӕстӕг. Архайджытӕ сты 33 азон кӕуыл цӕуы, ахӕм фӕсивӕд. Хуыздӕрты схорзӕхджын кӕндзысты майдантӕ, дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Гусаты Юрий цы уӕзы хӕцыд, ома 74 килограммы уӕзы хъӕбысхӕсджытӕй хуыздӕр чи разына, уымӕн та балӕвар кӕндзысты хӕдтулгӕ. Конечно, болеем, но за кого же нам еще болеть? В первую очередь мы это делаем для того, чтобы поддержать наших ребят, для популяризации этого вида спорта, борьбы в республике, в стране в целом. Стараемся сделать хороший призовой фонд, разыграть автомобили. И с каждым годом расширяем географию турнира и сокращаем количество участников, но в то же время растет уровень. Ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад, Иры Стыр Ныхасы ӕмӕ нӕ республикӕйы фысджыты цӕдисы хъӕппӕрисӕй абон байгом кодтой поэзийы изӕр Малусӕг, зӕгъгӕ. Ацы бонмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты аразджытӕ. Нырмӕ иу хатт ӕмбӕлдзысты, ӕмдзӕвгӕтӕ чи фыссы, уыцы ӕрыгон фӕсивӕд. Сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын та сын ӕххуыс кӕндзысты нӕ республикӕйы зындгонд фысджытӕ. Уыимӕ ма поэзийы уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм цы зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕд тырной, уыдонӕн бар уыдзӕн се мдзӕвгӕты ӕмбырдгондтӕ мыхуыр мыхуыры рауадзын. Уымӕн та сын стыр ахъаз сты, абон ацы изӕрмӕ цы сфӕлдыстадон кусджытӕ ӕрбацыдысты, уыдон. Къадзаты Станислав, Мамсыраты Тасолтан, Хабӕты Гӕджынаты Римӕ ӕмӕ ма бирӕ дзырддзӕугӕ адӕм. Ӕмбырды аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цы поэзийы изӕр сарӕзтой, уымӕн йӕ сӕйраг нысан у алы ӕрыгон фыссӕгӕн йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ фӕрогдӕр ӕмӕ фенцондӕр кӕнын. Иудзинад мах иу фондз азӕй фылдӕр архайӕм ӕмӕ нӕ сӕйраг куыст цы у, фӕсивӕдимӕ архайын, не взаг бахъахъхъӕнын, нӕ рухс кувӕндӕтты уаг кӕстӕртӕн амонын, нӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, стӕй бирӕ архайӕм фӕсивӕдимӕ, цӕмӕй ӕрмӕст, куыдӕй зӕгъон, ӕрмӕст ӕгъдау нӕ, фӕлӕ ма бирӕ ӕрмдзӕсты хабӕрттӕ дӕр кӕнӕм. Дзинад иу хъуыдыгӕнгӕ абон бадзырдтам ӕмӕ иу кӕнӕм хуыздӕр хъарутыл. Нӕ хорз дӕр нӕхи, не взӕр дӕр нӕхи фӕзӕгъынц, фӕлӕ абон Ирыстоны ахӕм уавӕримӕ ӕвзӕрӕн дӕр ӕвзӕр зӕгъын хъӕуы. Ӕмӕ не ппӕт хорз не стӕм, барӕм не ппӕт дӕр. Алчи йӕхицӕн номгӕнгӕ ферох кӕны, цӕмӕ цӕры, уый. Ӕмӕ махӕн не хӕс уый у, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ уыдон сыгъдӕг сты, уыдоны чъизиадӕй бахъахъхъӕнӕм, цӕмӕй сын царды фӕндагыл фенын кӕнӕм сыгъдӕгдзинад, нӕ фыдӕлты уӕздан ӕгъдау. Ууыл тынг бирӕ кусӕм. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штълф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз нӕма стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Ног фембӕлд.